Tardi bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Un bia mas nos ta den e programa di deporte di Bos di Boneiru. Programa di djaluna pa djabièrnè kaminda nos ta trese bo informashonnan di deporte. Awe tambe nos ta kargá ku un kantidat di informashon pa bosnan. Un saludo pa Boris ku ta e dena kompleto nan. Boris bo por a traha kòfi pa no lanta for e soño. Por a traha un tiki kòfi pa nos a lanta for e soño. Ya nos ta hasi programa aki manera desea. Ayera nos a bisa Erika siña e shownan ta hèk nan a hèk. Erika su su Facebook, no bo a mira riba Erika ku Erika a kumpra outo nobo, Erika ta yen sèn, ku e shona kon ei ta fake nan ta, no fake fake e kos nan ei ta i nan ta kana hack hende su Facebook ku kon ei, kon ei no ta bèrdat ke men wak bon kiko ken bo ta add komo friends riba Facebook, konsulta ke persona dirèkt promé pa bo sa ku ta. E persona mes of ku ta hack nan a hack Facebook. Pasobra kos ta masha ene dianan ki mes. Nos tin kantidat di deporte pa bo sabi. Ta djarason dia internashonal di komparaton. Ta sinta den balkon ta laba su kason p'e haña djarason. Bo konosé ku bo a kanta ku e na skol? Bo kanta ku e nunka na skol? Ah bo, ta e kantikanan ku bo nan ta kanta na skol, muchanan para den rei ta kanta e kantikanan ei. Sí, nee. Shona, nos tin kantidat di deporte pa bo sa. Nos a bai dal un trip na Indebon. Nos a bai Indebon, nos a kombersá ku hendenan di parti di biliar tambe ku ta sumamente interesante. Tambe nos a atendé ku, ai, nos lo bai yama e direktor tékniko di nos selekshon di futbòl di Boneiru tambe pa nos hiba un kombersashon kuné. Tambe nos a kombersá ku Ricky. Martinez aya na Kòrsou su entrevista kuné ki bosan nos ta bai laga bosan skuch'ele. Awe nochi ta nochi di futbòl amo, Vitesse kontra Uruguay anto bèk na kas den e filanan di Vitesse ta Guillermo Montero. Interesante awe tambe anto nos tin ku korigí pasobra esei nos ta nos trabou tambe pa hasi. Nos ta korigí tambe un lokual ku nos a papia ku no ta Ke mei informashon kompleto bèrdat nos a hañ'ele, anto tambe durante dje programa nos ta korigí e parti ei tambe. So ami tin problema pa korigí, bo komo mende? Ta segun ke informashonnan ta drenta nos ta manda, anto si nan ta fout, si tin ku korigí, ta korigí nan tambe. Shona, nos ta bai dal un trip aya na Indebon, amo interesante mirando un ambiente cu ta tin den salanan aya na Indebon. Hendenan trahando masha duro mes aya na Indebon. Nos a mira hendenan riba bou preparando pa Interinsular, weganan interinsular entre Kòrsou, Aruba, Boneiru. Ku ta bai tin tuma lugá den e siman aki. Anto nos a hiba kòmbersashon ku un di e kordinadornan, un di e kordinador, ta hopi kordinador tin pa mira nan ta traha masha duru mes den preparashon pa ku e weganan interinsular di Boneiru. Anto nos a kòmbersá ku e damita ku ta. Mi wak su nomber masha bon mes pa nos bisa su nomber bon. Ta nos a papia ku nos a papia ku Sharifa Sedney. Anto nos ta bai skucha kiko nos a kombersá kuné i ken e preparashonnan ta pa e weganan interinsular ku lo bai kuminsá e siman aki. Sedney. Nos ta hunto ku Sharifa Sedney, koordinador, un di e koordinadornan pa e weganan interinsular eskolar ku ta bai tuma lugá na Boneiru e siman aki. Sharifa, bon dia. Konta nos kiko ta e evento aki ta enserá pa Indebon? Bon dia, masha danki pa e entrevista aki. Nos ta hopi orguyo ku nos por tin e evento aki na Boneiru. Awor aki ta e di dos edishon di Weganan Interinsular ku nos a bolbe hasi den e uitvoering. Aña pasá nos a kuminsá ku seis diferente deporte. Nos a evaluá, anto nos a disidí pa pone tres diferente deporte slash kategoria èkstra. E aña aki nos tin e deportenan di dam, schaak, trèfbal, basket, kruifkortvoetbal, vòlibal, atletiek ku un mas ku mi ta keda lubida, mi ta bin riba dje un bia. Pero akinan na Boneiru, mayan nos bai kuminsá ku e Interinsular di Boneiru. E delegashon ta yega durante henter dia, anto anochi los no tin e apertura. Despues nos ta kuminsá ku e kompetensia di aquatlon e djabièrnè mainta. Anto djabièrnè atardi nos a kuminsá ku e kompetensia di basket ku Kruifkort futbòl. Esakinan ta sigui riba djasabra kaminda tin e kompetensia anto e final di e deportenan. Anto kuantu kuantu dia ta bai dura? Henter e evento ta kuater dia, pero e kompetensia mes ta riba djabièrnè ku djasabra. Kua ta tur e delegashonnan ku ta bai partisipá den e evento aki? E delegashon di Aruba ta bini ku nan muchanan, anto e delegashon di Kòrsou tambe ta bini ku nan muchanan, anto nos tambe tin e ganadornan di e ku a sali for di e weganan eskolar. Ok, nos konosé den pasado ku tin biaha ku tin sierto deportenan ta tuma lugá riba kada un di e islanan. Ta asina ku inter e weganan interinsular tin. Nan delegashon di Boneiru tambe ta biaha pa Kòrsou, Aruba. Sí, e aña aki nos a kuminsá na Aruba. Nos a kuminsá ku e deporte di dam, schaak ku trèfbal, ku nos a bai Aruba kuné. E di dos ronde ta na Boneiru, kual ta e deportenan di aquatlon, futbal ku basketbal di basisonderwijs. Anto despues nos ta bai Kòrsou aki. Tres siman, si mi no ta hera, ku volleybal, atletiek ku basket di voortgezet onderwijs. Nos ta papia di kuantu mucha òf kuantu alumno ta bai partisipá den deporte? E atletanan, nos ta yama nan, e atletanan ta ba kada isla bo por bisa entre 30 ku 50. E ta depende di e deporte. Paso, por ehempel, pa volleyball bo mester di 10 mucha, pero pa aquathlon bo mester di 16 mucha. Ok, pa finalisa nos ta desea bosan klas tur klase di exito ku evento di komo ta bisa weganan interinsular eskolar ku ta bai tuma lugar na Boneiru un bia mas. Nos tin ku bisa esei i tur kos lo bai bon. Sí, masha dansha danki. Mi ta spera ku hopi hende ta bin bin apoyá e atletanan, nan ta meresé. Masha danki. Ok, danki. Yes. Asina nos a kombersá ku Sharifa Sidney over denter evento di. Evento di e weganan interinsular ku lo ta bai kuminsá e siman aki. E ta un di e koordinadornan pa loke ta trata e evento. Nos a haña e programa òf nos a haña e skema kon e weganan ta ta, pero un manera òf otro mi kema sali for di in de bon. Asina purá m'a bai lag'ele keda ya nan lo mi tin ku pasa busk'ele pa nos tin e durante di siman pa bisa bo unda ku unda e weganan ta. I ki tipo di sport, kua ta e sport ku lo bai wòrdu hunga na diferente di e terenonan di sport? Sigur ta den Jorge, nos ta den Folly, ta den Jorge Nicolas, aya na Kaya Amsterdam. E weganan di Folly, diferente di e weganan tambe ku lo ta tuma lugá. Interesante e parti ei, ku ora bon si bo tin nada di hasi, bai wak e muchanan. Hasi nan deporte, atletanan eskolar, bai wak kon nan ta move den deporte, aplaudí nan, apoyá nan, pasobra nan meresé esaki tambe. Nos ta bai, nos ta bai hasi un kontakto tambe, nos mesora tambe nos ta bai buska un kontakto ku Rilof Yanga, pa nos hiba un kòmbersashon kuné pa nos wak kon ta ku nos selekshon, e preparashonnan, e biahe, e biahe ku nan nan tin ku hasi pa Merka. I kon tur kos ta kana nos wak ku nos ta baña Rilof Yanga, DT, direktor tékniko prinsipal di nos selekshon di Boneiru ku ta preparando. Nos tin Rilof. Rilof, un felis atardi. Bon bini den nos programa di deporte. Rilof, kon ta ku e preparashonnan pa e biahe? Tur kos ta na ta kanando bon? E wega tambe? Ki espektativanan tin pa ku e wega aki? Rene, un bon tardi na bo ku bo oyentenan, pa mas hendenan presente tambe na Voz di Bonaire. Bon, e parti preparashon, organisatoriamente tin algun par di kos mas ku no mester kaba regel pa por kristalisá e biahe. Enton ya, e preparashon no ta un preparashon ku bo bisa pa Salvador so, ta preparashon ku nos tin. Planning ku nos tin pa yega Nation League sèptèmber pa e meta ku nos tin pa por mantené den League B. To ku esei nos a pensa boga pa dos wega amistoso ku nos a tin den probechando e international breaknan ku den pasado ku nos no sa hasi ku selekshon anto danki Dios ku Dios su poder nos a logra un wega amistoso pa mart aki. Ku mi ta kere den bira algu históriko pa Boneiru, paso ku ami sa ta promé bia ku tin un wega amistoso internashonal anto ku Boneiru ta bai enfrentá un ekipo di Sentro Amerika tambe. Sí, sí, den e kaso aki ta El Salvador. El Salvador ta un pais ku a yega i partisipá na mundial den pasado kaba. Kon bo tin un bista kaba kon e ekipo El Salvador ta, ke tipo hungadornan ta bai usa den nan selekshon awor aki? Pasobra e ultimo selekshon ku nos a mira di El Salvador, mayoria dje hungadornan tabata tin nan edatnan tabata un poko haltu kaba. No, bo sa toevallig bo a mira e partido ultimo ku nan a hunga kontra Kòrsou. To bo ta mira ku Salvador ta hunga hopi fuerte, físikamente tambe nan ta fuerte, anto ya na notisianan, riba retnan sosial bo ta mira e konvokashonnan di Salvador. Toevallig ayera nan a buska un hungadó ku ta hunga den MLS ku ta 22 aña, ku a hunga den U20 ke nan tambe tin un kuerpo tékniko nobo ku ta Su di tres wega ke ta bai hunga kontra Bonaire ku mi ta kere ke lo tin hopi gana di gana mirando ku ta su prome viktoria si e gana paso nan hunga kontra Inter Miami tambe ultimo e partido keda sero sero anto su debut segun mi tabata kontra Costa Rica ku nan a perde ku skor di dos pa nada. Pero tin ora nos por ke hopi pero tin un realidat. Mirando cu awor Boneiru nos ta un proyecto cu por build up e team pa yega september buscando hungadornan di Hulanda pa reforsa e ekipo kesey pero nos tin tene cuenta Salvador ta un ekipo mucho mas fuerte cu nos anto nan mira ta awor ki preparacion pa mundial kesey pasobra despues di nos dos dia nan lo hunga contra Argentina anto despues di tres dia nan lo tin Honduras kemen ta rivalnan hopi mas fuerte cu Boneiru. Pero ya, e plannan ku nos tin ku nos lo purba pa wanta mas tantu posibel anto pa counter nan. So bo bai un abri, bo mester respetá bo kontrinkante komo bo sali bai un abri. Ya, esei ta korekto. Nos a tira un bista riba e e hungadornan di Bonaire 21 nan ku a wòrdu selektá. M'a saka un promedio di edat di nos seleccion promedio di 22 aña. Ke men bastante hoben nos seleccion ta. E e mira pa ku esaki i kiko lo bo verwagt di e hungadornan hoben ku bo ta bai kuné awor aki? Bon, eigenlijk mi ta kere e parti preparashon aki nan nos ta prepará pero bo mester ta realístiko awor aki ku bo bases ta na Hulanda ke men ta Sinku par di hungadó nobo ku mi ta bai mira ke menta den e promé trimestre. Nos ta bula 18, nos ta yega 10 or na di mardugá, anto meinta 19 nos ta train ku 19 tardi, 20 meinta tambe nos ta train pa nos ponga 20 shetor e nochi, anto ta den e promé train bo por mira e otro hungadónan di Hulanda. Ku esei nan den train anto a base di esei bo ta splika nan kiko nos ke hunga, esunnan aki nan sa kaba, so nos a splika nan fe januari ta kita e proseso ku nos ta bai kambia sistema di wega ke eseinan, ku awor aki nos ta bai den un pool mucho mas fuerte ora ku na mei e loting kai, bo ta topa paisnan mucho mas fuerte ku bo ku nos mester kuminsá hunga mas defensivo anto riba counter wak ku nos ta hasi esei ta e plan. Ku nos ke iba no, anto ta esei tambe ku e hungadónan di Hulanda kon pa join ke eseinan, anto pa nos por mira pa nos wak kon nos lo por sali for di e partido kontra Salvador. Men, loke ku mi por komprendé di bo bon, den Liga B lo bo bai focus mas riba un ekipo ku ta bai konsentrá riba e parti defensivo pa logra mantené bo mes den Liga B. Korektamente, depende den ki pool no kai, paso den e prome pot eigenlijk bo tin Kòrsou, El Salvador ku Haiti. Anto ya, nos mester ta realístiko anto traha ku loke ku nos tin ku Boneiru. Aktualmente nos no ta na nivel di El Salvador ni Haiti ku ni Kòrsou. Anto si bo bai bo lo tin ku topa un di nan. Anto einan ta mas riba e parti bo tin trata pa defendé wak kon lo bo por riba counter hasi nan daño. Bo bo bai un wega bri. Anto mirando den e otro potnan, otro paisnan ku bo topa por ta un Aruba of abun balo ta niun pais pero un ku bo ta pensa ku ta na mesun nivel ku bo anto einan por ta bo por ta un tiki mas kouteloso sali. Pero nos mester tene kuenta ku League B E nivel ta hopi mas alto ku loke nos tabata den League C. Biniendo bek riba e wega kontra El Salvador, pa nos hungadornan, vooral esunnan hoben, no, es hungando na Merka, probablemente tòg lo bo bai habu ku un stadion ku basta hende di latino den dje, sigur e e hendenan salvadoreño di Salvador ku ta biba na Merka lo bai wak nan selekshon hunga. Esaki pa nos hóbennan den selekshon tambe lo nifiká algu pasobra aya nan tambe lo bai abo ku e scoutnan di MLS lo ta sigui e weganan. Korektamente, Reni. P'esei tur dia di nobo entrenamentu vooral e hóbennan bo ta purba motivá nan. Vooral Frejen high level mirando ku e tin pendiente pa bai Merka tambe bibando. Pa esei nan doki mi ta kere por ta hende na Merka tambe lo ta bon chèns pa bin mira. To si e haña su minütnan e lo tin ku zòrg pa e hasi lo máksimo so nunka bo sa unda bo suerte ta ken por mira bo ku esei nan bo por haña un team na Merka MLS mirando ku MLS tambe ta bezig ta build up nan liga ku Messi, Sergio Busquet ku hopi hungador Suarez nan ta hungando einan. So tòg e ta bay bira algu fuera di e parti futbalisticamente, bo mira kuantu promocion tambe nan ta haciendo pa Boneiru na Salvador, e mi ta kere ta bay bira algu historico pa Boneiru. Ok, Rilof, bo ultimo palabranan pa ku e pueblo di Boneiru, e fanaticonan di futbol? Bon, un kos mi por bisa e pueblo di Boneiru, fanaticonan di futbol, ya, e seleccion nos ta trahando, haciendo kosnan pa Boneiru pa nos por sostené otro, ban stòp di bringa otro, uni ku e proyekto, e hungadónan, ku FFB, paso al final ta pa Boneiru bo ta hasié, anto nos tur ta Boneiru, nos mester mira pa e kara di Boneiru pa nos por pone Boneiru riba mapa, paso bo por mira ful e proyekto ku ya Pedro a zòrg p'e, bo ta mira kuantu. Publisidat ke eseinan tur dia tin kos den notisianan na Salvador, internetnan, anto nos mes na Boneiru nos no ta mira kon grandi e kos ta pa Boneiru. Pasobra na 28 febrüari ora ku Salvador a publiká e wega bo mira kuantu hende a google, mas ku 100,000 hende a google Boneiru den ménos ku 24 ora pasá. Ta di unda Boneiru ta bin ke men pa bo mira un magnitud ta kon grandi e kos ta. Anto nos mes na Boneiru ta manera ta gewoon un simpel kos pero ta algu hopi grandi pasobra tin hopi paisnan tin gana un wega kontra Salvador ku esei anto na Merka anto hoki Boneiru ta haña e oportunidat ke men di mi ta spera ku poder di Dios nos lo por duna un bon presentashon riba vèlt di parti disiplina, parti organisatorio pasobra asina mas porta nan tambe por sigui abri pa Boneiru. Inter Miami tambe por pidi un wega di training kontra Boneiru. Sí, bon sa nunka tur e kosnan ei ta den plan por ta ora tin e breaknan, trainers camp, ke men di ya mi ta kere kualke un dia ku ora ku nos bin bèk Ku e plan bene bia pasá ku nos a presentá ku nos tin atrobe ku komo staf i Gerrit esun ku mas tantu ta atendé planning kaminda nos tin un proyekto pa henter e aña ki bai. Sor nos bai bin bèk tambe tin algun amistoso pendiente pa yüni ku tambe ta tur esakinan ta parti pa e preparashon pa nos por yega sèptèmber. Ok Rilof, danki i éksito! Ok, un danki na bo tambe Reni. Felis atardi. Felis atardi. Esei ta Rilof Yanga ku nos a kombersá kuné den preparashon pa ku e wega kontra El Salvador. Manera el a bisa ta bèrdat, na El Salvador prensa na Salvador ta poniendo ya nòmber di Boneiru den den spotlight aya. A pone kasi henter e e pais konosé Boneiru. Pasobra nan a bai buska pa sa ta unda Boneiru ta keda, ta ken ta Boneiru, i nan a ripará ku ta un pais chikitu. Ku aspirashonnan grandi i sigur sigur nos ta deseá e nos selekshon di Boneiru tur klase di éksito den e wega amistoso ku nan ta bai hunga kontra El Salvador. Laga nos spera ku e resultado ta faborabel. Washionan, laga nos no ban pensa ku Boneiru mester gana Salvador, ni tampoko ban pensa ku bin bisa si Boneiru hunga malu kontra Salvador. Nos ta hungando bai hunga kontra un selekshon. No ta kualke selekshon bo ta bai hunga. Salvador ta un ekipo ku a yega di klasifiká pa mundial den pasado, anto nan tambe ta desaroyando nan futbòl pa un dia atrobe nan bolbe yega mundial i e aña aki tambe ora ke wega nan pa klasifikashon pa mundial binti 2026 kuminsá Nan ta nan tambe ke ta fuerte. Ta p'esei nan a skohe ekiponan manera Argentina, Honduras di nan mes regio i tambe pa asina prepará pa e weganan klasifikatorio. I kontra Boneiru, shownan, ban whatever e skor ta, Mir'ele komo un algu positivo pa Boneiru i tambe un manera pa mira na unda nos ta pará i kon nos ta man sigui. Pasobra ora ke ta un bon manera, esaki ta un nulmeter pa Boneiru. Bo ta kere, Boris? E ta un nulmeting ku kaminda bo por mira kontra un pais di tal taya manera El Salvador, kon Boneiru ta, na unda nos ta ku nos hóbennan i kiko nos tin ku ban traha, kon tin ku bai traha ku nos hóbennan pa futuro. Sigur si nos ke keda kompetí den futbòl na nivel òf ku aspirá un dia pa Boneiru ta forma parti di FIFA, miembro di FIFA, ku oportunidat tambe pa un weganan klasifikatorio pa Mundial. Éksito na nos selekshon di Boneiru, éksito na e kuerpo tékniko, n'e hungadornan i tambe FFB kompleto. Nos ta sigui, promé ku esei tambe nos ta bin bèk na nos ban mira aki, biliardo. Biliar ta den gran forma e dianan aki, e gran final a ranka sali yera e miyon di tres ta a kuminsá entre Master Touch i tambe Azteca. Nos haña informashonnan, nos wak e informashonnan pa bo. Sa ki telefòn, informashon ta drenta tur kaminda aki. Nos chèk e informashon di biliard ku a ranka sali ayera den Kompleho Jorge Nicolas. Azteca i Master Touch ta hunga e gran final den un buelta di best of three. Ayera djamars tabata e prome fecha di e gran final di kampeonato di biliard pa ku ekipo di Bola Ocho ku lo ta un seri di mihó di tres wega. E final lo kontinuá djaweps i si ta nesesario djadumingu merdia tambe. E dos ekiponan di mas trayektoria lo bai enfrentá otro pa di tres aña konsekutivo den un final. Azteca, e ekipo mas di mas aña di eksistensia, 37 aña di eksistensia, for di 2011 te ku 2023 a hunga no mas ku ocho final entre nan tin kampion i supkampion tambe. Master Touch ta e aktual kampion nan ku lo bai defendé nan título despues ku nan ta klasifiká pa di kuater aña konsekutivo pa e gran final. Master Touch tambe ta un ekipo di hopi trayektoria ku 31 aña di eksistensia i diferente título di kampion i supkampion. E organisashon ta deseá tur e dos ekiponan tur klase di éksito i ku a laga i laga deportivismo prevalesé den e gran final. I asina ei tambe ayera ranka sali kaminda ekipo di Master Touch den gran forma a kue nan promé viktoria di final, kual ta final laga nos bisa kiko e resultadonan tabata ta den baña bo tabata tin. Di parti di Master Touch den e wega di Master Touch e prome hende ku a bai mesa tabata Anthony. Anthony a enfrenta enfrenta mi ta kere ta Vos, mi ta bisa e famnan pasobra e nombernan no ta kompleto. A enfrenta Vos i a gana Vos den dos set dos nada. Despues bo ta tin Janiro, Janiro Frans. Sin duda, a perde kontra Cerberi, tambe den dos set dos nada. I bo tin Abdul. Abdul a enfrenta Semeler. E aki ta Abdul a gana den su dos setnan, dos nada. Despues bo tin Frans tambe, otro un Frans aki ku a bai tres set, tres buelta ku Zaragoza i el a pèrdè ku skor di dos unu. Bo ta tin Janiro Chatlein tambe, un di e beleristanan tremendo a enfrentá Jimenez i aki nan el a gana Jimenez den e promé set. Asina pa Master Touch. Anto despues ke men asina e score a bira 3 pa 3 pa 2 e momento ey. Y despues bo tabata tin, ta kere ta Renny Winkler a enfrenta, ah no, sorry, Renny Cecilia, nos corrigi mesora. Renny Cecilia a enfrenta Mercera, pero el a perde, ta pesey mes, no ta Renny Winkler. El a perde 2 pa nada contra Mercera, asina e wega e score a bira 3-3. Despues bo tabata tin Thomas, ta kere ta Nozai Thomas nan loke mende aki, na mi homber bisa Thomas. Thomas a enfrenta Josefia y el a gana Josefia den tres set, 2 pa 1. Y por ultimo, mi mira e M ke X, Marnix por ta Abdul, Abdul! Abdul, no bisa Abdul a gana di Alberto ku score di 2 pa 1 den tres set. Y asina el a bin finalisa tambe ku Master Touch di a gana ku score di 5 pa 3 di Azteca den e prome wega di final. Djaweps nan ta hunga e di dos. Esey ta nifica si Master Touch gana djaweps, Master Touch ta bira campeon un bia mas. Si no ta asina, djadumingo merdia tin e gran final tambe di biliard bola 8. Exito na tur dos ekipo. Nos ta bay sigui monitorea con e desaroyo lo ta djaweps anochi, ken ta gana, si Master Touch ta bira campeon of nan lo tin cu bay un wega mas cu ta djadumingo. Shona, bo san tur pa bay bishita wak e wega nan hopi hende ta bay para pafo na Complejo Jorge George Nicolas pa wak e wega nan di biliard cu tambe ta interesante den nan gran final. Esey ta e parti di biliard. Y mesora tambe nos ta bay tambe nos ta tin un entrevista cu nos ta bay laga boso scucha. Esaki ta di Corsou. Nos ta papia cu Ricky Martinez, un di esunnan cu ta sigui futbol di FFK tambe aya na Corsou. FFK su futbol ta para. Nos ta bay combersa cu Ricky tambe. Conta e desaroyo nan aya na Corsou, ki ta e planes nan con tur cos ta preparando pa e wega nan of cu campeonato completo aya na Corsou. Nos ta papia cu Ricky, nos ta bay scucha kico e ta tin bisa nos con e desaroyo nan ta pa cu e campeonato aya na Corsou. Reni, oyentenan, felis merdia. Reni, ta asina cu actualmente aki na Corsou futbol ta status quo, tur cos ta para keto, no tin ningun movecion. Algun cos mi por bisa si, cu FIFA a caba manda un carta di fin di siman cu a pasa ey, bisando cu e tres miembronan cu e miembronan afilia na Federacion di Futbol Corsou kier of a postula pa yuda y drenta den directiva te ora cu bin eleccion, cu ta señor Jean Francisca, Stanley Coffey y señor Eric Frey. FIFA manda bisa cu nan no ta acepta ningun cambio den directiva of hende agrega den directiva. Manera tur hende sabi cu na Corsou actualmente Federacion di Futbol Corsou, FFK, su directiva no tin quorum. Actualmente nan tin cuater miembro, di cual dos ta funciona, cu ta señor Greva presidente, señora Charetti Bryan cu ta vicepresidente, pero señor Van Eijten y señor Isenia no ta funcionando den e directiva of tin reunionnan cu e miembronan. Actualmente ta loke cu nos a caba puntra pa consulta awe mainta presidente cu vicepresidente status di statuto. Nos a comprende cu e statuto mester pasa notario y asina pa wordo legalisa y oficialisa. Nos a puntra nan tambe ehecucion di e vonnis di Roberto Fortuna, si nan a duna nos contesta cu nan lo bay ehecuta esaki. Nos a puntra nan tambe ki fecha ta e final, nan di ainda no, pero pronto. Loke nos a puntra e miembronan tambe e. E miembronan afiliá na Federashon di Futbòl Kòrsou a manda un karta pa FIFA tin un kontesta pasobra awe ta supos di tin un Zoom meeting kuator. Mi no sa hende kontesta ku ainda no a haña kontesta for di FIFA. E ultimo pregunta ku mi a hasi nan, nos a puntra nan ki dia òf e direktiva ta keda den su minoria asina ki dor ku no tin quorum. Nan a bisa e tin ku keda asina pasobra FIFA a manda bisa. Pues nos ta na status quo. Un kos sin por bisa bo, aktualmente na Kòrsou den e miembronan aki na Federashon di Futbòl Kòrsou, e miembronan afiliá na FFK, nos por bisa ku tin dos koriente, un wisselspanning anto ku un gelijkstroom. Un grupo ta kere ku nan tin sostené pa futbòl sigui manera ta, otro ta bisa ku mester par'é, warda elekshon, k'asina. Pues. Konklushon, Futbòl ta pará aki na Kòrsou i nos ta spera ku pronto nos ta mira lus di dia. Pero nos selekshonnan sí ta sigui drai, pronto nos selekshon tin ku hunga kontra Turkiye. Nos a puntr'é tambe over di selekshon, kon selekshon ta i el a duna nos e kontesta aki. Benny, pa mi bisa bo di nos selekshon, nos selekshon aktualmente ta preparando pa bai Turkiye huntu ku señor Dick Advocaat. Pa nos no tin muchu kambio pa loke ta e karanan. Nos ta spera na yüni kaminda e weganan ta bai bira weganan ku ta konta pa klasifikashon. Nos lo bai haña karanan nobo. Nos a komprondé ku e Staf ta trahando duro pero hungadónan te ainda ku tin òf ku ta bay bisa ku nan ke ta parti di e selekshon ta ta hopi poko. Nos kapitan ku ta Cuco Martina mes ku tabata supos di ta riba lista despues di un ratu ku e ta riba lista e no ta riba lista i nos ta tuma nota ku e veteranisimo Chis Camelia si ta riba lista e Rom tambe t'ei pero ya. Bo a mira tin algun hóbennan ku nos a mira den selekshon ku a bini ku tabata den nos selekshon di 20. Pero ban wak kiko e selekshon lo bai duna aya na Turkije. Despues ku e selekshon bin for Turkije nan lo bai tin un sena ku hopi di hungadónan prospekto ku nan ke haña pa hunga pa eliminashon pa loke ta Mundial 2026 na yüni aki. Kontra Barbados i tambe Aruba ku nan lo bai tin un un mesa un dinner ku nan i asina pa splika nan e plan di loke ta trata nos selekshon. Alaves mi tin ku bisa si ku nos tin hopi e fanatikada esunnan ku ta stima futbòl aki na Kòrsou ku tin nan ya nan bisa nan. Nan preguntanan, nan preokupashon pa loke ta nos selekshon. Pasobra mirando nos selekshon manera ta, hopi hende no ta mira ku nos selekshon lo tin chèns pa logra mundial manera ta. Pero ya, nos tin mas spera ku e trabounan lo bai ta den mart aki ku lo bai duna resultado. Mi por bisa bo sigur, Renny, ku sinku di yüni sigur ta un fecha ku Kòrsou lo ta sinta mira e selekshon aki ku hopi falki i e kritika sigur ku tin hopi grandi mirando ku Advocaat p'e edat ke tin i su staf ku tin hopi edat tambe nan ta trese hopi kritika riba e desishon ku e direktiva aki a pone pa pone un staf tekniko nan bisa ku hopi edat pa dirigi i tambe p'e hobennan por bini pa loke ta e selekshon di Kòrsou. Asina nos a kombersá entrevista ku nos a tin ku Ricardo Martinez aya na Kòrsou duna nos e update kon henter e situashon ta pa ku futbòl aya na Kòrsou i tambe un parti di nan selekshon. El a menshoná nòmber di Shannon David Carmelia, esaki ta un leyenda den nos tin ku bisa den selekshon di Kòrsou. Segun mi ta e un djesunan ku a bai mas tantu selekshon, a bai ku selekshon mas tantu bia den historia di nos kue di nos tres islanan ABC sigur sigur Shannon David Carmelia e tempu di Obi Winklaar nan aki Shannon David Carmelia a forma parti di selekshon fe na 2006 si mi no ta era. E mucha homber ki ta formando parti di seleccion di Kòrsou, anto e tin 34 aña, anto e ta nací na aña 1989, e ta E ta bai kumpli dia 20 di mart aki e ta bai kumpli 35 aña ke men den di edat i nos tin bastante fe 2006 te ku awor aki den 2024 ta un total di 18 aña sigur. No, e mucha homber aki ta formando parti di seleccion nacional di Kòrsou. Ke mel a pasa na man di fer den e proyecto nobo ku nan a bin kuné. Mi ta kere ku el a pasa serka tur e DT-nan ku papel ku a dirigi e seleccion. Anto tende te awor ku advokat tambe bin ainda nan ta konvoke den e selekshon di Kòrsou. Segun mi ta hunga pa Exoirer, mi tin mi un dje timnan ku ta hunga den eerste divisie òf ta un di e divisie na Hulanda ei ainda. E ta hungadó ku ta hunga riba rèksbèk, e parti rèks den defensa. I ketu bai nan tin konfiansa den e hungadó aki ku anytime e por drenta i tapa e buraku riba e posishon ei. Esei ta selekshon di Kòrsou loke i tambe informashonnan ku nos haña for di Kòrsou pa bosan. Algu ku mi ta kier a rektifiká, koregí, tabata ku nos a bisa ku ATC, No a gana Real Rincon den pasado. Ta tin un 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 resultado ku a bin riba mesa di kuater tres, pero ami a bisa ta tres tres e wega sali. M'a puntra e mucha hòmber Decho mes, Decho Piar ku a skor tres gol i Decho bisa mi ku no a wega ta ta empatá. Pero nos a haña un komunikado òf nos a haña un korant ku a sali Na 2017, la mi wak ku mi tin e kinana, mi wak e fecha korekto, ato esaki ta informashon korekto. Djamars di nuebe di mei na 2017, ATC a gana Real Rincon 4-3. Esei ta den un korant, den e korant ku nos tur konosé aki na Boneiru, esei a sali, anto aki dena ta bèrdat ku ATC a gana Real ku skor di 4-3. Hendenan ku a hinka gol e dia ei tabata Justin Michel a hinka pa Real Rincon, bo tabata tin e hungador ku tabata Jayden Rier a empatá e partido. Ora ku ATC ta haña un penalti, Jayden Rier ta skore e gol pa empatá i despues djeinan tabata ta No, Jayden a skore e gol pa bai ariba, un pa nada, pa medio di un penalti i Justin Michel a empatá e wega ei. I bo tabata tin Terrence Frans ku hasi e wega 2-1 pa Real i despues e mesun Terrence, no, Decho Piar di ATC a empatá e wega 2-2 i Terrence Frans a hasi e wega 3-2 pa Real i Decho ta bin bèk, Decho ta empatá e wega 3-3 i despues un par di minüt promé ku e wega kaba Decho ta bolbe skor pa asina ATC gana. Shona, nos yega na final di e partido, m'a korigí e parti ei. Anto esei a sosodé na 2017. Awe nochi, e team kompleto di Bos di Boneiru ta den Stadion Antonio Trinidad pa trese e partido entre e ekipo di Vitesse bèrdè bèrdè di Tio Pepe ta bai enfrentá e ekipo di Uruguay. E bala ta den teritorio di e muchanan di Ryan Marta saliendo riba e banda drechi. Wak pa bo ta den Stadion Antonio Trinidad pasobra ta ei den e kos ta bai sinta ora ku Guillermo Montero ta bek es ekipo di Vitesse. Ata ta nos mes, Bos di Boneiro. Djabièrnè dje sinku di mart entre ochor i diesdosor, Bon Dut lo ta den Santana Katóliko ku akshon di limpiesa. Kòrda ku e bia aki ta riba djabièrnè i no djasabra. Mester di ayudo pa fèrf murayanan parti dilanti i kòrta yerba. Ta pidi tur hende ku por pa bin duna un man. Doñonan di kèlder por pasa pa limpia rondó di nan mes kèlder i por fèrf nan kèlder tambe. Nos mester kòrda riba nos defuntonan tambe. Kòrda, si bo por, bin duna un man djabièrnè dia diesinku di mart di ochor di mainta pa diesdosor di merdia. Bon du ta warda tur hende ku ke duna un man. Nos tin tambe Omira, Omira Snack. Omira tin awe pa ofresé nos lasaña, piská salu, filet di boní, mochi di mero, galiña di den sous blanku i tambe sòpi di piská. Bo por haña nan ku sea aros, aros moro, batata fresku asá, batata fresku a la sea, su so òf ku spinashi, bèrdura, herebé òf salada bèrdè. Bai Omira, bai buska bo kuminda ta dushi. Ami ta bai awoki mes. Sali mi ta sali djaki bai buska mi filet di boni. Anto kòrda, awenochi nan tin pantaya grandi pa tur esunnan ku no por yega stadion di Rincon. No esunnan ku si por yega stadion di Rincon, aya na Omira bo ta mira futbòl, FFB, riba pantaya grandi. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omera sta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt T'ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick t'ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795, 36, 39. Ellingham Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Kunuku Alei, situá Kaminda di Lak 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di 11 or mainta te 11 or djanochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carira libremente na 785 30 09. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki 4, blòki 6, blòki 8, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso, esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu, ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa, webunan di Wing ta dushi, pero mas ku klaro, si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libremente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pòwis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki! Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un holó ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Holó malu di bestia putrí karni. Mira aki, Mister Sweeper ta dal un labá, es ta un holor dushi, manera un holor di perfume. E ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa hamber babo. Mister Zipper ta limpia cas, hotel, apartament, tur cos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper ba tende? Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seca Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di a playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bo, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie, bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karko, Johnny Cake ku rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Goza, go, go, goza. Ay, Dina, Dine, Dina Baro. Dina Baro, mama na candela kibe. Dina, Dine, Dina Baro. Dina Baro, mama na candela kibe. Yuda mi yora Dina, yuda mi yora Dina, yuda mi yora Dina, so candela kwe Dina. Dina, Dine, Dina Baro. Dina Baro, mama na candela kibe. Ay, Dina, Dine. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki sali bon tin ke dominá. E ta hasi su parti libra sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta hori hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi. Limpi limpi. Klap, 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 keda klap bo man. Hey, hey, pa nos ban alcansa. Yabi pa drenta si porta ta será. Esaki ta un mensahe di Maduro en Curios Bank y Federacion di Futbol Boneriano. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason 13 di mart. Den manera tur e dianan aki nos ta cuminsa cu un anuncio di bon dut. Djabièrnè awo, dje sinku di mart entre ocho pa djesdos or, Bon Dut lo ta den Santana Católico aki na Playa ku akshon di limpiesa. Kòrda ku e bia aki ta djabièrnè, no djasabra manera normal. Dus ta otro mañan. I nan tin mester di ayudo pa fèrf murayanan parti dilanti i tambe kòrta yerba den e santana. Ta pidi tur hende ku por pa bin duna un man. Foral doñonan di kèlder por pasa pa limpia kèlder di nan defuntunan, duna nan un fèrf i asina hasi rondó dje kèlder limpi. Ta pasobra mester kòrda ku e defuntunan tambe mester drumi den lugá nèchi. Kòrda pues, djabièrnè bo, si bo por, bin duna un man aki na playa den Santana Katóliko di ochor pa djedosor di bèrdia. Un aviso di Bon Dut. Awor nos ta bai di defuntu pa bida. Bida den laman, bida bou laman, bida riba tera. Kaminda nos ta invitá awe e un delegashon di Stinapa ku ta enkargá ku tur kuido di nos naturalesa, nos medio ambiente, kuido di nos leinan ku ta ku ta regla medio ambiente i naturalesa. Ku den nos ta kombersá awe kiko ta e menasanan di naturalesa. ku ta e laga nos yam'é e tesoro di Boneiru su produkto turístiko i pero tambe kiko ta e oportunidatnan ku no un naturalesa bon salú ta brinda pa nos desaroyo ekonómiko. Mi dilanti ta sintá. Bon tardi na tur e oyentenan. Mi nomber ta Roxanne Francisca. Na e momentonan aki mi ta traha na Stinapa como Senior Conservation Manager y tambe mi ta encarga cu maneho di e Washington Slagbaai Park. I banda di dje. Sí, bon tardi. Mi nomber ta Judith Raming i mi ta traha manera manager di Parke Marino ku un un bon team di ranger. Bon team di hende, Sí, un hopi bon bon. team. Mi ta hopi orguyoso di boso. Hopi dushi. Ja. Stinapa. Pa nos mustra hende e imagen ku Stinapa tin, mi ta pone tira un tiki imagen kisas no korekto, ku imagen ku Stinapa ta esun ku ta pone lei, regla, Ku mi tin magi piska, ku mi tin magi sinta aki, ku mi tin magi kore ayá, mi tin magi kohe yuana, mi tin magi, no, un kantidat di kos ta wòrdu pone riba konto di Stinapa. Ta bon pa splika kiko ta Stinapa i ki Stinapa ta hasi. Ami of abo? Tur dos, tur dos por hasi. Ami por kuminsá? Anterior Judith, Judith ta di mes hopi mas versá den e parti hurídiko. Stinapa ta para pa Stichting Nationale Parken Bonaire. Esei ke men ku nos ta enkargá, nos tin un mandato di parti di e gobièrnu lokal pa manehá e parkenan di Boneiru. Dus na e momentunan aki esei ta e Washington Slagbaai Park i tambe e Bonaire National Marine Park, kual por kual toevallig e aña aki Washington Park ta kumpli 55 aña i Marine Park ta kumpli 45 aña. Dus nos trabou ta sòru pa e naturalesa den e parkenan ta bayendo den un direkshon positivo pero tambe pa fasilitá ku hendenan por hasi uso di e parkenan na un manera ku no ta stroba e naturalesa. Di promé bai Judith Klein, bo bo área di trabou ta Washington Park i. E Bonaire National Marine Park. Anto. Sí, no, pero mi ta bisa riba tera un ratu. Awor aki Riba tera ta Washington. Washington Park. Washington Otro Slagbaai Slagbaai Park. natural. Sí, korekto. Klein Bonaire no ta di kai usa? Klein Bonaire tambe ta di nos, pero esei ta kai bou di e Parke Marino. Bou di Parke Marino. Lakbaai? Lakbaai tambe ta kai bou di Parke Marino. Ah, nan ta kai, dus di Eta, wat ja. wat betreft tera ta solamente Wat betreft Slagbaai, tera ta. Slagbaai ku Washington. Ja, i ora bo ta wak e tera e ta importante pa sa nos tin areanan ku ta yama Ramsar area. Korekto, I e areanan tin protekshon internashonal tambe via e International Convention of Wetlands. Korekto. I ora bo ta wak nos isla, Boneiru, nos tin areanan di Lac, Pekelmeer, Klein Bonaire i Goto i Slagbaai. I ora bo ta papia tokante Ramsar Area, bo ta papia tokante tera tambe, pasobra tur Ramsar Area tin un area ku tin tera i awa i ku tin boka. So un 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 lak ta un boka, hè, ta ta algu habri. E tin un diferente manera di di awa ku ta drijf in, drijf uit. So Ora bo ta wak e Ramsar area e tin un bufferzone i e bufferzone ta 500 meter rond di e areanan di awa. So e tera di e bufferzonenan tambe ta algu ku ta manehá Door di ku Stinapa. gobièrnu i Stinapa. Tòg bo a keda straño ku Lagun no ta den. No, Lagun no Pero tin tambe e ta un boka. protekshon. Ja, e ta un boka i e ta parti di, oké, e ta interesante tambe ku lei pa sa Tur boka habri ku tin un konekshon dirèkt ku laman ta parti tambe den e Park Marino. Ora bo ta wak na e tareanan di kantor di haf òf Rijkswaterstaat riba nos isla, e ta di kosta i bo ta bai uit na 12 zeemijl, zeemijl, mi no sa palabra den, mia, oké. So, pero ora bo ta wak e Parke Marino, E ta tambe tokante e binnenwater, e awa, e awa ha dentro den nos Dus e isla. bokanan. So e ta e hafnan, e ta e bokanan. So ora bo ta papia tokante lagoon, si e ta parti ku pre protekshon di protekshon di Park Marino tambe, pero e no ta parti di e protekshon internashonal Te di sebe ku e no ta Ramsar. rasa. Si, ya. Pero un washikemba tambe ta. Si, e washikemba tambe. Jachthaven tambe ta. Si, Tambe ta si. kai be usa. I Tur e bokanan. Tur e boka. I ora bo ta papia tokante maneho, e ta tambe tokante tuma desishon. So ku un situashon ku zeta, hende a puntra, oke, dikon bo no a limpia hopi na Washikemba? E ta algu pas, e kontesta ta un tiki simpel, pero e ta pasobra e ta difisil pa nos pa just Hiba tur e kosnan nos mester usa he na na Washikempa pa limpia e area. E no ta pasobra nos no ke, e ta pasobra nos no por. Praktikamente ta bai. Ke men lo nos bisa un area asina i si zeta drenta, jammer dan? No, e no ta jammer dan pasobra ku Defensie nos a wak kiko nos por hasi i nos lo hasi. So e ta e mismo ku e area rond Mar Cultura. Nos a bisa hende, oké, nos a ruim op, limpia tur e zeta ku ta los, pero ora nos ta wak e zeta ku ta riba e piedra, e no ta posible pa nos pa saka tur piedra, pasobra e no ta bon pa nos kosta. E ta e ta duna nos eroshon i e no ta bon. So e ta importante pa nos pa pone e piedra ku zeta den e energia di laman. I nos a pone e piedra den e energia den laman. I nos sa ku tempu nos lo perde e zeta tambe. Pero a bianan e ta, ya, si nos no por hasi kiko nos ke hasi. Ke men e energia di laman ta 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 E ta just e energia di e waves. Bai si si hola. Si e holanan. Anto ta kite? Nan ta dus ku tempu e holanan mes ta nan ta Limpia e piedra. eigenlijk erodeer e piedra. Anto mientras ku nan ta erodeer e piedra e zeta tambe ta wòrdu weggeërodeerd. Oké, pero no tin un un likido, un vloeistof pa bo pa bo disolve e zeta riba e piedra? No, pasobra ora bo ta wak na e likido e ta un kombinashon di gasolin Korekto, si. i e no ta hopi bon pa Tampoco. naturalesa pa ya No, ma pa just limpia e piedra Ma pa ya ma ku komprendé. gasolin, si. Oké. Ya. Bon pa e nan sa dus Stinapa mes no ta traha e ley di proteccion. E ley ta traha door di gobierno y stipula door di Eilandsraad natural. Ta verordening. Cua ta cua ta e verordening nan boso a Esaki mi ta pasa mesora pa Judith. Despues nos ta bay den praktijk. E ta mi tereno, mi ta gusta tur cos ley. So ja, ora nos ta papia tocante verordeningen, No, nos tin e Wet Grondslag Natuurbeheer en Bescherming bes. I e ta e lei. Un Zit e lei. kaderwet. Ja, e ta un kaderwet i e ta un lei formal ku ta nifiká Hulanda tambe tin un responsibilidat ku e lei Wet Grondslagen Natuurbeheer en Bescherming bes. Ora bo ta wak e sistema di Boneiru, tur kos ta den un lei i despues nos ta Just fill in e lei riba isla. So ora nos ta wak na e Eilandsverordening Natuurbeheer Bonaire, e ta un kaderwet tambe, pero e ta bisa nos mas tokante nos maneho di naturalesa, kiko nos ke protehá, kiko nos ke konservá di Wet Grondslag Natuurbeheer en Bescherming bes. I ku e eilandsbesluiten, so e Eilandsbesluit Onderwaterpark Bonaire i e Eilandsbesluit Natuurbeheer Bonaire, E ta bisa mas tokante Stinapa manera organisashon di maneho. E ta bisa nos mas tokante nos leinan of nos reglanan tokante piskaria, tokante hende ku ta bai pa un deporte di awa, tokante konstruí riba kosta. So e ta, ja, e ta Mas un sistema detayá, di nos lei. mas detayá. I e Eilandsverordening i e dos eilandsbesluiten, e gobièrnu lokal a duna Stinapa un mandato direkto pa vigilá i wak kiko ta pasa ku e regla. Bo sa di toezichthouding op de naleving Pero van. nos no ta krea of skirbi e leinan. E ta algu di gobièrnu, si. Kon leu bosan toezichthoudende taak ta bai? Bosan por duna boet? Bosan tin bosan ta polis? Sí, nos nos ta traha huntu ku nos partnernan ku ta mantené lei tambe. So nos ta traha huntu hopi ku DTH, het Departement Toezicht en Handhaving. E ta e parti di Gobièrnu ku ta handhaaf lei. Nos ta traha tambe ku polis, nos ta traha hopi ku wardakosta pasobra nos tin hopi boto ku ta sink awor. Ja, i nos ta traha ku duana ora nos ta papia tokante CITES, bestia protegá i hende ke just ja, importá e bestia. So Kamar tambe? Kamar tambe. Tokante ora bo ta wak e moorings nos tin, e overnight moorings. E overnight moorings ta usa ku boto ku hende ku ta bisita nos isla. I e no ta posibel pa hende pa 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 bisita i ya praktika algu komershal den nos mooringveld. E Koninklijke Marechaussee ta vigila esaki promé i nos ta yuda Koninklijke Marechaussee. Hopi bunita. Bon. Dus esei nos a duna un briefing ta tur kos nos a bisa pero yo tur hende sa awor ku ki trabou bo santi. Parke di nos nashonal ta mata, vegetashon i fauna, bestianan. Korekto. Ta identifiká kaba na Boneiru kiko ta nos mata, no ta mester bisa nòmber, pero nos matanan endémiko i nos bestianan endémiko? Sí, sigur. Nos tin no solamente di trabou ku Stinapa a hasi, pero trabou ku a wòrdu hasi anteriormente, dus asta for di tempu ku nos ta papia di Nederlandse Antillen, tin vários estudio ku a wòrdu hasi Ku kaminda nan a bai investigá, oke, kua di e matanan ku nos tin na Boneiru, kua di nan ta djakinanan, kua di nan ta nativo òf endémiko, kua di nan ta matanan òf bestianan introdusí. Anto tambe un nan un divishon eigenlijk di e isla ku ta bisa ki tipo di vegetashon no bo mester ferwagt pa haña den ki áreanan. Dus ei nan ta investigashonnan ku segun mi e promé a wòrdu hasi den añanan diesnuebe trinta. Anto for dje Nan ta temporada. bon registrá Nan ta tambe. bon registrá, sí. Kiko ta e menasanan mas grandi ku nos parti di tera Tera. ta konse ta haña? Un di e di mes e menasa di mas grandi pa mayoria di nos naturalesa di tera plus bou di laman ta kambio di klima. Pasobra esaki ta kambia e patronchinan di weer, e ta kambia kon ki ora awaseru ta kai, ki ora awaseru no ta kai, kon kalor ta. Anto esei ta un menasa hopi severo pa nos naturalesa komo ku e kambionan aki ta pasando muchu mas lié ku e naturalesa di su mes lo por adaptá na dje. Si nos ta papia di e parke nashonal, dus di Washington Slagbaai Park spesífikamente, un di e. menasanan ku nos a identifiká ta e presensia di bestianan ku ta kome e matanan. Dus si nos wak den e historia di Boneiru te ku kuatershen, sinkushen aña pasá, nos no ta tin niun, nos yama nan grazers, nos no ta tin niun grazers grandi. Nos ta tin lagadishinan, nos ta tin yuana, pero ègt grazers grandi no ta algu ku ta di Boneiru, ta algu ku a wòrdu introdusí. Bis, benta nan nòmber bisa, kabai. Dus nos tin buriku, nos tin kabritu, ta, nos tin, No ta nos bestianan tin endémiko. porko, nos tin baka, niun di esakinan no ta bestianan endémiko di Ta Boneiru. importá. Ta bestianan ku a importá na momentu ku nos tabata tin e periodo kolonial. Di mes hende a kuminsá vèstig nan mes na Boneiru den kantidatnan mas grandi kompará ku e indjannan. Anto bo mester di tin kuminda pa e hendenan aki, mester tin bedrijvigheid òf a bin ku bedrijvigheid riba e isla. Anto pa por support e populashon ku tabata kresiendo e ori a trese vários di e bestianan aki Parti di nan komo kuminda, parti di nan komo pa wòrdu pa eksportá pa Kòrsou òf pa otro áreanan pa bedrijvigheid dje isla. Anto n'e momentu ei nos a hasi un kambio, òf nos hende a hasi un kambio basta intens riba e ekosistema dje isla. Pasobra bo tin matanan, paranan, otro bestianan ku a a adaptá nan mes na un situashon kaminda e grazersnan aki no t'ei. Anto una bes ku nos a pone e grazersnan aden di mes, tur bes di mester kome. Mi ta korta bo, nos pruba tradusí e grazers pa e tur hende komprendé. Komedó di yerba. Komedó di mata, si. Komedó di mata. Vooral esnan mas grandi, e komedó di matanan aki una bes nan bini, di mes tin sierto mata ku nan gusta, tin sierto mata ku nan no gusta, mesun kos ku nos tur. Anto preferiblemente nan ta kome e matanan ku si nan gusta. Anto nan ta ègt focus riba esakinan, kual ta kambia henter e komposishon di bo vegetashon. Anto esei ta lokual ku lokual ku nos ke hasi den e Washington Park ta purba bai bèk na kon e vegetashon tabata promé ku a introdusí e bestianan aki Ta na p'e motibu Boneiru. ku esnan ta saka tur Ta p'e motibu tur komedó di mata. Tur komedó di mata nos ta saka for di parke. Tantu Dus awor aki e focus ta prinsipalmente riba e Kabritonan kabritonan. ku no esunnan di ku ku ta di meneer No, Dere, asina no ta? esun esunnan di ku ta di ku tin E doño doño, si, eigenlijk. si. Solamente esnan ku ta nos kabritonan. Si. Dus nos ta focus riba saka nos kabritonan i nos tin basta esfuerso ta bai tambe den saka porko for di den parke. Nos tin basta un par di porko tambe tòg den parke i eventualmente tambe pa haña un solushon pa e burikunan ku tin den parke. Oké. Ta bon tòg pasobra e diskushon ei ta andando. Sigur, sigur. Kabritu for di parke. For di parke. Pero bo sa no tin grip riba kabritu pafó di parke. No, nos no ta. Ku ta hasi Si no mi sali for di bo teoria bo a bisa ku ta hasiendo e mesun daño komo komedó di Kome mata. komedó di mata, korektamente. Pero hopi hende ta bisa, no, pero no mishi ku nos kabritu. No mishi ku nos kabritunan. Lokual ku Stinapa no ta bisando ta ku no mester tin kabritu na Boneiru. Ami tambe ta di e islanan, mi tambe tambe stima un kabritu stobá. Nos sa ku ta algu ku ta parti di nos kultura. Un yorkiá, nos por nos por guli manda bou. Nos por guli manda bou. Nos lokual ku nos no ta bisando ta ku Boneiru mester kita for di lokual ta parti di nos herensia kultural. Lokual ku nos ta bisando ta e práktika di tene kabritu mester bai di un manera ku e no ta kousa daño na naturalesa. Anto sigur si nos ke wak den tin varios trayekto ku ta tin na Boneiru kaba pa profeshonalisá tenementu di kabritu. Anto un di e kritikanan ku ta bin dilanti varios bia ta si pero pone kurá ta karu, kumpra kuminda pa e bestianan tambe ta karu. Pero tur esten ku nos tin 30 mil kabritu ta kana lòs. E no ta duna e insentiva pa hende pa bai seka e hendenan ku si ta hasiendo kosnan korekto pasobra ya mi paña un kabritu ta kana rònt den mondi. Pa kono wesa bisa ke dia di noi. Pa presis. Dus henter e lokual ku Stinapa ta boga p'e ta den e áreanan protegí, dus den e Washington Park slag Washington Slagbaai Park, nos no ke tin niun dje komedónan di matanan aki paso nos ke duna e vegetashon un chèns pa rekuperá na lokual ke tabata anteriormente. Anto di mes pafó di e di parke E e leadership ta sintá na nos gobièrnu lokal i nos gobièrnu nashonal pa kon nan ke pak an e problematik aki, anto tambe ki solushon di mes nos ta trese pa e hendenan ku si ke sigui kria kabritu. E e mi ta bira bek seka bo, mi ta mi mi ta wak si mi ta wak e ora pa bo ta dezelfde. E hecho ku nan ta komedó i mata komedó ku nan gusta. Nan a destruí i likidá sierto matanan endémiko òf palu di matanan endémiko? Tin, vooral den, sigur den e áreanan kaminda ku e densidat di kabritu ta hopi haltu, tin sierto tiponan di mata ku nos no ta haña hopi mas. Te mi e teoria ku e ta kome ku su boka, pup'é, pup'é komo mèst, meskos ku buriku. Anto esei ta bolbe nanse mata, no ta, e teoria no ta klòp? E no ta klòp kompletamente. E teoria ta traha si e densidat no ta muchu haltu. Pero na momentu ku nos yega e densidatnan haltu ku nos tin awor aki na Boneiru, anto sigur den Washington Park, e teoria ta break down. Dus tin un, na, te na un sierto nivel di komementu di mata, E, e recycling e tuma lugar. recycling por tuma lugar. Oké. Pero lokual nos ta mira ta vooral den áreanan kaminda ku nos tin hopi buriku, nos no ta haña niun mata chikitu. Dus e zaailingennan, nos no ta mira nan. Anto sigur pa sierto espesienan manera wayaká òf manera watapana, palu di sia, Masha poko Ta e yuchi. Bo ta haña e yuchinan. Bo ta mira djis e matanan, e palunan grandi ku t'ei kaba, pero e palunan no ta remplasando nan mes. Si algu pasa ku e matanan ku t'ei kaba, no tin nada pa remplasá un mata ku a muri, dor ku e yuchinan no ta haña chèns pa krese bira grandi. Boso ta hiba diskushon ku tantu e grupo pro i Pro i kontra likidashon di buriku? Nos a e burikunan awor aki no tin nos focus, nos focus prinsipalmente ta riba e kabritunan paso nos tin asina hopi kabritu den e parke. Dus nos tin miles di kabritu den e parke kompará ku por ta un shen buriku den parke. Dus e focus ta ègt prinsipal. Ainda asina hopi buriku? Ainda tin basta un par di kabritu den parke. Anke boso a kurá ta bon será awor? Nos kurá ta bon será awor aki i nos ta bezig ku e proseso pa saka e kabritunan pero den un aña un kabritu por haña yu tres pa kuater bia. Sí. E ta un proseso ku bo ta bai sigui ta bezig kuné pa vários aña. I ainda bo sa tin e akshon ku si ami tin gana di kue kabritu mi ta pidi permit mi por bin kue? Sí, ainda nos ta nos ta bezig awor aki ta reorganisá kon nos ta set up esaki, pero den pasado sigur nos ta tin vários team di nos ta yama nan boluntario ku ta haña un sierto área den parke kaminda nan por bin saka e kabritunan. Nan ta keda ku tur e kabritunan. Sí, nan, nan, Ja, nos tin tambe un, un, un bon team di hende lokal ku ta yuda nos kada dia òf kasi kada dia ku dje saka e kabritunan tambe na Parke Washington. Pa, pa saka den sentido mata òf saka No, saka bibu. Dus Saka nos, bibu, nan ta nos, bai ku nan. na, no, nan no ta bai ku nan. Dus nos tin awor aki un team ku nos tin, nan ta den servisio serka nos. I nan ta yuda nos ku henter e proyekto di kabritu. Anto parti di nan responsabilidatnan en bèrdat, manera Juda ta bisa, saka kabritu, saka e kabritunan bibu, anto ku e kabritunan aki nos ta hasi donashon. Dus por ehèmpel si tin un parokia ku ta Kas di Sosiegu, timnan di futbòl ku timnan di beisbòl, Tur hende por hasi e petinshon serka nos, ami ke un kabritu, bo ta haña kabritu bibu serka nos. Anto eri skolnan tambe nos hasi aña pasá nos ta tin nos hasi donashon di no solamente kabritu pero tambe traha henter un kurá pa un di e skolnan kaminda ke kachónan a drenta mata nan kabritunan. E tim di Marine Park huntu ku e tim di Washington Park i e tim di kabritunan a bai nos a traha un kurá pa nan i nos hasi donashon na nan ku vários kabritu pa nan haña nan bèk sí. Anto bo ta papia di miles ainda? Miles ainda. Ta ki ki speransa di Awor aki e ta bai poko poko pero e ta bai si. Dus nos a nos ta bezig ku e proyekto aki for di eigenlijk 2021. Anto den e temporada ei nos a mira ku nos a saka. Kuantu bo sa a saka? Mi no tin e lastu numbernan eksakto parat. Pero aña pasá nos a saka algu ménos ku mil kabritu for di den parke. Anto mayoria di esakinan nos ta hasi donashon kuné. I nos ta mirando señalnan di rekuperashon kaba si den nos parke. Dus nos ta mirando ku den e áreanan kaminda ku e kabritunan no tei mas, e vooral e e zailingennan ei ta kuminsá bin bèk. Anto e tipo di e espesienan di zailingennan ku nos ta mira ta juist esnan ku e kabritunan gusta kome. Oke. Ki boso ta hasiendo pa reforestashon? Awor aki nos ta Tin hasiendo. proyekto? Awor aki e úniko proyekto di reforestashon ku nos ta hasi frekuentemente ta e festival di planta palu ku e departamento di edukashon ta hasi i miéntras nos ta saka e kabritunan nos ta monitoreá e vegetashon. Na momentu ku durante di nos monitoreo nos haña indikashon ku sierto áreanan òf sierto espesienan mester di un push èkstra, e ora nos ta hasi bai hasi reforestashon aktivamente. Malu den punto di bista aki, reforestashon den dos sentido. Nos palunan di fruta endémiko tambe ta bou di atenshon di boso? Palunan di fruta endémiko tambe ta bou di atenshon di nos, sigur den áreanan kaminda ku áreanan manera Put Bronswinkel kaminda tin mas tantu awa, dus nan. E chèns ku nan ta sobrebibí ta mas haltu, souiso nan tambe tin nos atenshon. Dus e shimaruku, palu di hoba. Shimaruku, palu di hoba, tur eseinan, si. Oké. Mi ta bai switch. Nos ta switch, switch pa Parke Marino. Esei tabata kuminda riba tera. Bosan ta manehá un parke ku di tradishon tabata e kushina di Boneiru. Sí. Ta produsí e un dje kumindanan di Boneiru ta piská. Piská, sí. Te ainda. Sí, te ainda. I nos ta traha huntu ku Piskabon i mi ta pensa ta hopi e ta hopi importante pa laga hende di pafó sa tambe e piskadónan tabata e promé hende ku ta usa e parke marino. Korekto. I awor e taba e ta e promé hende ku ta usa e parke marino i nos mester respektá nos piskadónan. So e ta e ta hopi importante pa komprondé Stinapa no ta just against piská den parke marino. Pa nos e ta e ta just pa oke kon nos por protehá e rif i laga e piska den rif. Nos no ta gusta kome e piska di rif, nos ta kome un bon wahoo of un mahi mahi of algu he ku ta pelagic, so ku ta just mas afó i no ta just ya landa rond den un rif. Nos tin e piska landa den nos rif pero e ta chikitu e mester bira mas grandi. So Pa nos e ta importante e mensahe di Stinapa ta, nos no ta kontra piska of of e piskadónan. Nos ke traha hunto ku piskadónan i ora nos por hasi algu pa djus mehorá nan estilo di bida, laga nos sa. Pasobra ku piska bon mi a wak tambe na e situashon ku e slipwaynan. Nos no tin un bon slipway. Nos mester tin un bon slipway pa akomodá Nos piskadónan ku nan boto, ya, pero ook, pero tambe pa nos seguridat. Nos tin hopi hende ku ta bai afó ku un boto i nos mester tin yudansa ku prisa ora e ta nos nesesario. So pa nos, ya, nos mensahe ta, nos ta, nos ta, nos ke kuida bon pa nos piskadónan en i nos ke traha huntu ku nan. I ora nos ta just Ora nos tin un akuerdo i e akuerdo ta, ok, laga nos just bai afó i saka tur e piska grandi i tur e piska nos ke gusta kome, e ta e ta bon. Pero ora nos ta papia tokante piskaria den nos rifnan, ya nos mester wak e balansa, pasobra e por daña nos nos rif i nos tin un investigashon tambe i Mi ta pensa ta hopi interesante, mi mi ta apoyo e investigashon ya 100%, pero e ta un un investigashon tokante kon un piska ta reprodusí. I nos ta pensa un piska ta reprodusí den nos mangrove, nos mango, pasobra e ta e e área pa piska ku ta protehá e piska, pero nos sa ku e Investigashon, Nos piska no ta reprodusi, nos tin piska ku ta reprodusi den e area di mango, pero e mayoria di e piskeria, piska ta reprodusi den rif. So ora nos ke un bon siklo di piska tambe, nos mester protegá nos rif tambe i nos mester buska balansa. E rif ta e kraamkliniek. E rif ta e kraamkliniek. Bon palabra. Si nos si nos wak e bon riba henter nos planeta menos ku un por shento di areanan marino tin rif manera tin rif na Boneiru. Menos ku? Menos ku un por shento. Ta un tesoro. Ta un tesoro nos tin. Anto hopi di e piskanan asta esnan pelagic manera Judith ta bisa nan parti di nan levenscyclus ta pasa riba e rif. Ta sea nan ta reproduci riba e rif of ora nan ta hopi chikitu nan mester di e rif. Dor di lokual ku Stinapa ta boga p'e ta, nos tin ku protehá e área aki, e parti aki di nan levenscyclus, ya ora ku e piskadónan bai afó, anto nan ke kue nan wahu òf nan mahi-mahi òf nan buní, e piskanan ei t'ei ainda. Pero si nos kibra nèt e parti ku nan mester pa nan por reprodusí, e ora di mes e populashon kompleto tambe ta sufri, sí. Kiko ta e menasa mas grandi awor aki ku nos Bida bou e laman en general ta encontrando. Mi tin dos. No ta posible pa mi pa djes duna un. No, ok. Mi tin dos, pero e prome ta nos ta un isla chikitu. Ora bo ta wak e situashon ku zeta òf ku kambia di klima, nos ta un isla chikitu, parti di un mundo mundo grandi. Korekto. Ora nos tin un insidente ku un boto na Trinidad i Tobega e boto ta pèrdè zeta, nos tin e problema. Nos ta un isla chikitu ku no tin hopi like ya nos no tin tur kos riba nos kontrol. Hè? I ku e situashon di kambia di klima tambe, nos no tin e situashon riba nos nos kontrol. So mi ta pensa ora nos ta tende, nos por pèrdè nos parti zuid. I ora nos ta wak pa nos herensia, nos tradishon, nos kultura, e parti zuid ta nifiká hopi pa nos. Pero tambe pa nos naturalesa. So mi ta pensa Promé e ta esaki, pero tambe nos tin e situashon, Roxanne a bisa e rif ta presioso, nos tin e suerte nos tin hopi rif i awor nos tin hopi rif tambe, pero nos tin malesa den nos rif i e malesa den nos rif e ta yama, ya na ingles ta stony coral tissue loss disease, mi no sa un Ki ki no no mi sa pero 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 ko ki ki komo ta mir'é e ta e ta kibra e e ref e ta kibra e koral e ta bira blek ta ki Sí, ta. dus lokual ku nos tin e malesa aki a originá na 2014 na Florida, anto for di e momento ei el a sigui plama den henter region di Karibe. Anto Pero Boneiru ta nos so tine. No, no ta nos so tine. Boneiru ta un dje lastu islanan pa haña e malesa aki. Anto lokual ku e malesa ta hasi ta e ta afektá diferente tipo di koral, e ta mata e e lag fini ku ta krese riba e koral, ku ta e parti ku ta bibu, dus manera e kueru dje koral, e parti ei e ta mata. Anto e malesa aki por mata tres pa kuater sentimeter dje koral pa dia, kaminda un koral normalmente ta krese ku un pa dos sentimeter pa aña. Dus e ta e ta mata e koralnan hopi lie. I nos ta mira ku e malesa ta afektá nèt e tiponan di koral ku ta esnan ku ta importante pa bo tin un ref ku ta funshonal. Dus lòs for di ku e ref ta bunita, anto nos tur ke bin wak e ref tambe tin un funkshon. Anto ta nèt e koralnan ku ta drag bei na e funkshonnan di e ròl, e malesa aki ta afektá tòg basta severamente. Dus nos ta mira ku den sierto áreanan dor di e malesa nos ta pèrdiendo mas ku kuarenta por siento di e ref. Lokual ku Stinapa ta hasiendo awor aki huntu ku vários partner ta investigá anto implementá plannan pa yuda e ref rekuperá su mes. Dus nos sa ku e malesa ta bai bin, anto e ta bai pasa dor di e ref, pero lokual ku nos ke hasi ta pone e ref den un situashon kaminda ku E tin tòg ainda e oportunidat pa rekuperá. Oke, asa e kousa? E kousa nos no sa ainda. E kousa ta deskonosí. I e ta importante pa komprondé e situashon den nos ref, e manera nos ta konosé nos ref lo kambia. So nos den futuro nos tin un diferente ref. I e ta algu nos ta hopi gradisí di gobièrnu tambe pa traha huntu ku nos, di partnernan, TCB, Bonhata, pero otro piskabon ku ta traha ku nos pa pasobra ora bo ta papia tokante un un diferente tipo di rif i un diferente realidat di bo naturalesa e ta hopi importante pa pa just wak huntu kon nos por por sigui ku e situashon nos tin. E no ta algu pa Stinapa so pa disidí. So nos ta traha huntu pa wak, ya, kiko esaki tiko kiko esaki ta nifiká pa nos turismo, kiko esaki ta nifiká, mas importante, pa nos esfuersonan di naturalesa nos tin, kiko e ta nifiká pa e kambia di klima. Pasobra e rif tin un importante rol pa nos manera isla, pasobra nos rif i nos naturalesa ta e motor di nos isla. E ta protegá nos, e ta duna nos un ekonomia, so e ta hopi importante pa huntu Wak kon nos mester sigui ku e ya. Mi ta bira besun di ekonomia, pero promé ke seu ratu, kon a para ku nos devils nan, koral devils nan ku ta. E lionfish. Nos a dominé? Nos, si nos wak den e for di 2010 nos ta investigando tambe inderdaad kiko ta e e densidat di e lionfish riba nos rif, anto e kantidat aki a keda basta stabil. Dus pa dies aña largu e kantidat a keda hopi stabil. Den e lastu dos pa tres añanan nos a mira ku e densidat a subi un tiki, pero nos ta kere ku esaki ta un artefakto di covid. Dus hopi hende ku ta tira, ta bai piska e lionfish ta pisk'é pa bende, anto vooral pa bende ku e turistanan, pero nos isla tabata kompletamente di shutdown. Dus no ta tin mes un insentiva pa nan pa piska. Nos ta wak ainda si e e subida di e populashon aki ta bai stabilisá su mes despues atrobe dor ku awor atrobe isla ta abrí, nos tin montantenan basta grandi di bishitante ta bini i tambe di tur e añanan ku nos tin e lionfish i e investigashonnan ku nos a hasi, nos no a mira un efekto di e lionfish riba e sobrá populashon di piská. Anto esei no ta algu ku tur isla por bisa. Dus nos ta kere ku gran parti esaki ta danki na e esfuerso di tur hendenan ku ta yuda kontrolá e densidat di lionfish, ku nos no a mira un efekto desastroso riba e populashon di otro piskanan ku tambe ta importante. Ayera, anteayera, ta tin un meneer aki den ku a splika ku un kompetensia grandi pa Boneiru su koral por ta Parti pariba di Kòrsou ku ta virgen ainda, ku no ta eksplorá tantu, dus pa mi na Malnai, Chinchona etcetera. Ta ta un realidat? E ta un ongerepte. E mi mes no a wak den varios aña, lastu bia ku mi tabata e bandanan ta segun mi manera seis shete aña pasá. Anto inderdat e ta un área hopi bunita, pero no ta solamente e área bunita ta e úniko kos ku ta Trese hende. Lokual ku Boneiru tin, kual tambe ta basta úniko den region ta na Boneiru, bo por bini, bo ta kumpra bo nature fee, hasi bo check out dive, anto bo por drenta bo outo anto bai dive unda ku ta. From the porch. From the porch. Di unda ku bo ke drenta awa, bo drenta awa i nan tin un rif. I otro islanan no tin esei. I otro islanan no tin esei. Anto asta si nos papia vooral dje tereno aki banda di e tereno di famia Mal, Ta ku boto so bo por bai, bo mester subi un boto bai tei abou nan. Entonces, si, e ta hopi bunita, anto lo mi no bisa no hende nunka no a no bai einanan, pero na Boneiru tambe tin areanan ku tambe ta asina bunita i ta mas aksesibel. Ma oke. Awor nos ta bai un mishi un tema basta tiklish. Ekologia, ku Boneiru ta un pais ekologiko, ekonomia, ami tin ku traha, mi tin ku kome, mi tin ku kria mi yu, mi tin ku kria mi famianan. Nos tin 500 turista ta bini, 500 mil den cruise y nos nos ta yega 170 mil stay over. Ke men pa añ alrededor di 700 mil. Mi sa cuanto ta bay laman, cuanto ta dive. Hopi. Ok, mi ta magi mi ta magina mi cuan cuan sea ke ta e ta hopi. Con nos ta match? Trouwens esei ta esun ku ta bai laman. Sí. Pero riba tera tambe. Riba Nan ta tera. kore ku nan kome ku e kuater pia di kuater outo ma masha hopi di nan drenta den scenic roads etcetera stof whatever. Kon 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 nos ta match? Kon ta pasobra bo sa dos No, nos nos. Kijk, tur kos na balansa. So nos ta krese Sí, ta manera berdad. isa. Juist esei ke sa kon ta Ja, hasié e balansa. i nos ta wak tambe ku nos maneho na balansa. Ora nos ta wak e maneho di gobièrnu, pasobra ora nos ta papia tokante e leinan i e reglanan, e gobièrnu a pensa tambe tokante e usamentu di nos park marino. E gobièrnu ta bisa ora bo ke operá komershal Den Parke Marino bo mester tin un permit di natralesa. Ora nos ta wak e situacion awor, nos sa, ya, entre cuarenta te sesenta por ciento di e negoshi cu ta opera comercial den Parke Marino no tin un permit di natralesa. E ta nifica tambe ora bo ta wak bo economia, bo tin un un competencia Ku no ta hustu. Inhustu. Pas e ta inhustu. Pasobra esunnan ku si permit, otro sin permit. Pasobra e hende ku tin un permit mester aktua manera e permit ta bisa e hende nan mester aktua den balansa ku naturalesa. I ora bo ta vogelvrij, bo no tin un permit, ya bo ta aktua manera bo ke. So mi ta pensa e no ta Stinapa ku a krea e situashon ku permite tabata e gobièrnu. Su mi ta pensa gobièrnu ta pensa tambe ta hopi importante pa nos ekonomia pa tin regla tokante kon bo por usa e parke marino komershal. So e ta algu pa nos pa diskutí pa gobièrnu oke kon nos mester sigui ku e situashon nos tin pasobra nos tin hopi hende ku ta just operá komershal sin e permit pero nos tin e instrumentnan pa wak balansa i mi ta 100% di akuerdo ku bo. Hende mester kome, hende mester traha, hende mester tin e posibilidat pa kuminsá ku un negoshi. Pero e ta tokante e manera bo ta usa e Parke Marino ora bo ta. Ya, bo ta just gana bo sèn, hè? So e ta, ya, Pero pa mi los e ta, ya, e los ta los kontesta. ok, mi ta Ya, 100% ya. duro. Pero dos dos pregunta Sí, kòrtiku. bon. Esun ku no tin pèrmit ei, bo sa no por apliká e lei ku reglanan riba dje? Solamente ora nos tin un insidente. Awor nos tin un un parti grandi di e negoshi komersial ku no tin pèrmit. Nos tin un situashon den gobièrnu, nos no tin awor un persona ku ta duna pèrmit di naturalesa. So nos ta buska pa un persona pa duna pèrmit. So pa negoshi ta difisil pa haña e pèrmit. Nan tin un achterstand, mi no sa e palabra. Si, retraso. So un retraso di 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 pèrmit. So nan mester tin mas yudansa den gobièrnu, mas hende ku ta yuda ku duna pèrmit. Pero esunnan ku no tin pèrmit, Nan ta bay haña permit? Den sentido basta nan Nos cumpli ta natural yuda nan pa tambe nan drecha cu e nan. aplicacion, e proceso di Ok. aplicacion, nos ta yuda nan, pero e no ta nos decision, e Ok. ta decision di gobierno. Los for di esun cu permit, e hende gewoon, e 500 turista cu ta bar na Boneiru, e ta bay landa, si acabó e ta bay core den parke. Con nos ta controla, con nos ta balansa esey? Mi ta Pasobra. tocante informacion. Pasobra, por ehempel, mi tin un, oro mi ta kontra nuende, mi ta mira doshen buggies para banda e stadion. Ora ku e barko yega nan ta hür tur e buggies nan. Despues mi ta riba Facebook, despues mi ta riba Facebook mi ta mira un kunuku ku kuater shen, kome kone kuater, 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 kuater. Tambe ta sali. No, mi ta kere Par di aña pasá Boneiru a laga traha un Tourism Master Plan. Anto e den e Tourism Master Plan aki nos a delineá kon nos ke pa turismo na Boneiru krese den añanan binidero. Pero lokual ku nos ta mirando ta e turismo a krese hopi mas lie ku nos mes a bisa nos lo ta ke p'e pasa den e Tourism Master Plan. Anto komo ku un parti di dje ta inderdat e kòntròl no t'ei, e e sòru pa tur hende tin nan vergunning, nan tin. Tur e kosnan ku nan mester pa operá ta pone ku ta bira asina mas difísil pa tene den balansa. Paso nos a nos a outline un plan, nos a bisa nos ke krese yega tantu turista pa tantu aña, kual ta translate na tantu akomodashon, tantu operators, tantu. Dus nos a traha e plan ei. Dus Stinapa tabata envolví, TCB tabata envolví, vários instansia tabata. E plan t'ei, pero lokual ku bo ta mira ta pasa ta e groei No a bai conforme e plan. E groei a bai hopi mas lihe cu locual nos a nos a premira cu nos a pone den e plan. Anto e ta keda na nos tur pa trece bek To the proportions. To the proportions. So locual bo ta mira ta pasa ta e proliferacion den actividadnan no ta necesariamente den e sectornan cu nos ke mira. Boneiru a bisa nos ke bai high quality, low impact tourism, pero esey no ta e crecemento cu nos ta mirando awor aki. Dus nos a. High impact low. No a bis'é. Bon, nos ta bay habri pasobra nos tin duna tambe chance aki. Pasobra kisas bo sa di ku bini bek pasobra e kos ta hopi interesante no solamente komo tal pero e ta e fundeshi di nos desaroyo. Sí, sigur nos lo bin bek. Den plataforma ku nos tin yama tambe desaroyo sosial, ekonómiko, ekológiko duradero. Exacto. Dus e ekologia tambe ta hopi importante. Pues e e e e balance mester bini bek no. Sí. Pasobra bo tin un un gobierno bisa ote no stop ku dos barco pa dia un so otro gobierno bisa no mi ta mi a wak un barco pero mi a wak cuanto turista ta trece ta diferente invalshoek laga nos tende oyente oyente bo ta lia. Bon tardi nochi. Bon tardi. Bon tardi Roxana ku Judith Ramen ku Michael Oberti di Donkey Protection League Foundation. Korekto. Ok, mi tin un par di pregunta. Isa bo ta. Pa Roxana y Judith. Hey, by the way, nan ta Stinapa ta haciendo un trabou excelente di parti maritimo y omtrent tacha af pa nan. Parti tera si Mi no ta di akuerdo ku nan kompletamente. Isa bo ta. Ok. Mi tin un par di pregunta pa Roxana. Ki studio boso a hasi ku ora eliminá tur e burikunan i kabritu? Nos, ami ta mas bien buriku, no? Por ehèmpel, mi ta komprondé ku ta e malunan so ta wòrdu papiá En generalmente di e burikunan. Dus ku esei nan ta kome, nan ta susha lugá, pero tin hopi kos positivo ku buriku ta hasi den mondi ku no ta wòrdu menshoná. Anto ki impakto esei lo bai tin despues di 500 aña ku e buriku t'ei den mondi? E mondi a adaptá na e buriku. I tambe mi kier a aserká esaki ku si nan sa e historia di buriku, kuantu buriku tabata tin semper na Boneiru, papiando di fin aña 7000 bin ariba. I tambe e parti ku el a bisa ku buriku ta kome pali sia, no ta bèrdat. E e parti. E pregunta ta bira un tiki muchu largu pa mi kontestá esta kos. No, no, skibi nan. Ok, e pishi di buriku ku boso a reportá ku ta daña ref, kiko tin di bèrdat trechi? E mi sa ke ta largu, pero eigenlijk ta riba e programa mes mi tin ku bin pasobra tin hopi. Anyway, dia 30 di mart nos ta bai tin na Magazine Rey, ya ku nos ta konsiderá e luna aki luna di free roaming donkeys, nos ta bai tin na Magazine di Rey un presentashon ki impakto lo por bai tin si saka tur buriku i tambe kiko e e burikonan ta nifiká pa nos naturalesa. Pasobra buriku tin hopi kos positivo, mi bai kuminsá demostrá nan awor aki e impakto. Si bo hasi e estudio, pa mi ta hopi importante, ku si bo saka buriku kiko ta pasa ku naturalesa. E dos tres mata chikitu, pasobra buriku no ta kome mata, e ta kome blachi. Anto mas bien e blachi ta flourish despues. Kabritu ku porko si ta kome rais ku sierto kosnan. Dus e forma di kome di buriku ta kompletamente otro i nan ta pone bou di un dak ku mi no ta di akuerdo kuné. Ok, duidelijk. No? Ok. Nos a purba kontestá, ma ma ta bai purba Mi ta bai hasi mi bèst. Inderdat, no, mi no a bisa ku e burikunan ta kome e palu di sia. Tabata un voorbeeld di par di e matanan ku nos no ta mira na zaailing den parke, den áreanan kaminda ku e kantidat di kabritunan ta haltu, kompará ku áreanan kaminda ku sí nos a logra saka e kabritunan. Si ta kabritu i no Esei buriku. tabata kabritu, korekto. E intenshon ku Stinapa tin den nos parke, pasobra esei ta e kaminda ku nos ta traha, ta pa hib'ele na e situashon original mas tantu posibel. Lokual ku gobièrnu i e diferente instansianan disidí pa hasi pafó di Washington Stagbai Park, esei no ta nos desishon. Esei no ta nos desishon. Esei nos por duna Conseho? Conseho riba dje, pero na final di dia esei no ta nos desishon. Bosan ta hasi estudio di buriku su? Nos ta hasiendo awor ki estudio di e vegetashon en general. Dus lokual ku nos ta wak ta na momento ku nos saka e komedó di matanan invasivo, kon e vegetashon ta kambia. Bosan ta hasi e loke ta punta pros i cons di Di e. e echo ku buriku ta aki, su pro i su cons? Nos ta nos a wak pasobra inderdat, sorry mi a lubida. Michael, Michael. Michael. Manera Michael a a Indiká. indiká, tin estudionan ku wòrdu hasi, no akinan na Boneiru, anto no nesesariamente den e ekosistemanan manera ku nos tin, kaminda nan ta bisa, nan ta wak kiko ta e impakto di no tin niun komedó di mata versus tin komedó di mata nativo versus tin komedó di mata ku ta introdusí, ku ta importá. Anto e impakto ta dependé tòg bastantemente di ki tipo di sistema nos ta papiando di dje. Un akusashon tòg ta mi ke bo respondé, el a bisa ku ta si ta bèrdat ku bo sa lo deklará ku pishi di buriku ta daña koral. No, no mi no ta kere ku nos a yega di bisa spesífikamente ku pishi di buriku ta daña koral, lokual ku sí nos a bisa ta na momentu ku bo tin hopi komedó di mata, Pa den diferente área e vegetashon ta bai atras. Enton na momento ku e vegetashon ta bai atras lokual nos ta mira ta ku ora hopi awaseru kai tur e tera, tur e lodo ei ta laba bai den parke marino. Dus nos ta proponente pa rekuperashon di vegetashon den mas tantu área posibel. Na 2000 ta 2022 segun mi na momento ku asina tantu awaseru a kai den por ehèmpel áreanan manera ku den e Marina na Harbor Village ku bo por wak tur e tera, tur e shushedat ta subi laman. Esei ta lokual ku nos ke evitá mas tantu posibel pasobra tur e eventonan aki tin un impakto riba bo ref tambe. Anto huntu ku tur e otro stressorsnan, tur e otro kosnan ku tambe ta impaktando nos ref negativamente, nos mester purba na Pak aan esnan ku nos por pak aan. E ta motibo tambe ora nos ta papia tokante konstrukshon riba e kosta, kanti di laman, nos ta bisa hende oke purba pa usa e awaseru ku ta kai. Pa djis pa bo kura of pa algu, pasobra ora e ta bai laman direct, e ta djis kombiná ku diferente materialnan ku tin un efèkt den rif. Juist. Dus e echo ku awa ta bai laman antes, hopi hende tabata pensa, pero antes tambe awa ta bai laman. Pero segun mi antes e awa ta bai laman. Antes nos no tabatin hopi dia bas den kura, den kasnan ku ta, hè, den kosta i konstruí riba kosta, no. Ma komo So ta un situashon diferente. Diferente. Oyente bo ta liña. Alo, bon tardi. Dal bai, si. Te, mi tin un pregunta pasobra segun ami ku mi ta komprendé a base di e Stinapa nan ta papia di laman, pero awor ke nan ta papia di tera ku Tur dos, buriku. tur dos. Si, ok, awor wak, ami ta kere ku nan ta kontradisí naturalesa pasobra e forma ku nan ke atendé ku buriku a atendé ku laman, Nan mester comprende cu e burico, locual cu ta riba tera, tambe ta parti di e naturalesa, mejor cu e cu ta den e cu nan ta atende cu parti di laman. Te manera naturalesa ta keda naturalesa, solamente e ta des, cu nan ta bisa na, e ta en diferente forma e ta. Anto si bo bay atende cu burico den e forma cu nan ke bisa ke manera bo, ya, e ta bira un crimen pasobra normalmente hende por yega den ley pasobra hende tambe ta parti di naturalesa. Ya. Pasobra feliz tardi. Danki. Bo ke reacciona si bo a comprende su pregunta? Si, mi, sorry, si, no, mi ta kere mi ta comprende e pregunta. Atrobe, Stinapa ta maneha solamente E dos parke. Washington Slagbaai National Park den parti terestre y nos ta maneha e Bonaire National Marine Park. E problematica di buriku en general riba henter e isla, esey no ta algo cu nos ta bay soluciona. Por pun, si hende puntra ami personalmente como Roxanne pa mi opinion, mi opinion ta si nos ke mantene e vegetacion sano y salbo, nos mester controla e cantidad di buriku cu tin. Con esey ta zit eruit na cabamento di dia, esey no ta na mi lugar pa bisa. Y ora nos ta papia di maneho di naturalesa, Nos ta hasi un distinkshon entre kiko ta e kosnan ku tabata t'ei òf a yega naturalmente, kompará ku kiko ta e kosnan ku eigenlijk t'ei dor di nos akshonnan komo hende. Nos a importá nan. Nos a importá nan. Dus nos tur ta komprondé e nesesidat pa kontrolá e lionfish riba ref, kual ta un espesie invasivo. Ku mesun di mesun banda dje medaya, otro espesienan invasivo riba tera tambe yori tin un nesesidat pa kontrolá e populashon. Tin mata tambe ku ta invasivo. Tin mata tambe ku ta invasivo. Eksaktamente. Kabei diabel. Kabei di diabel, presis. Paranan. Tin para tambe. Dos chuchubi, dos chuchubi. E trupial. Trupial nan ka drenta tambe. Ok. Oyente bo ta liña. Nochi bon tardi, señora Naiden tambe bon tardi. Bon tardi. Mi ta kere puntra, no? Si. Tantu turista ku ta bin pa aña di landa den e laman, no? Sí. Nunka nan a hasi un estudio pa mira tur e zonnekrèm ku nan ta buta na su kurpa ku no ta tin efekto ku e e refnan? E ta un di enemigunan tambe di ref bo ke ben. Ok. Esei ta bo pregunta? Mi ta ke puntra tambe, no? Nan ta atendé ku e palu grandinan ku tin riba Boneiru pasobra no a keda de tante ei, lokual ku mi ta mira rònt. Nan ta nan ta kita nan. Ato gobierno of Stinapa tin e kone riba mapa marka aki nan bo no tin mas ni mishi ki palu grandi nan of nan ta laga nan kita e palu grandi nan gewoon. Danki. Bon pregunta. Nee, mi cuminsa contesta es. Su di palu. Es, ah, es un, es zonnebrand eigenlijk. Mi lo contesta palu. Ah, mi ta contesta. Si. Un par di aña pasa vooral den e area di Lac, Tabata tin un estudio ku a wak kiko ta e konsentrashon di vários kímiko ku bo ta haña den zonnebrand, den krema, kosnan ku nos gusta usa den awa. Anto na e momentu ei nan a saka afó ku e konsentrashon tabata asina haltu ku e ta impaktá e kresementu i e reprodukshon dje koralnan. Dus sigur uso di zonnebrand, krèm, ke tipo di kosnan den áreanan natural tin un impakto negativo. Ta p'esei tambe Tin e sugerencia pa hende usa zonnebrand mas natural, zonnebrand mineral. Un di un eilandsverordening. Tin un eilandsverordening cu ta bisa cu bo eigenlijk bo no mag usa e zonnebrand Tin control riba dje? Tin, esey ta un esey ta un hopi bon pregunta. Gobierno a dicidi tambe pa cuminsa cu control e situacion di plastic. E idea tabata Pa pone mas control riba e situacion cu sunscreen, despues nan tin e plastic riba e control. Ok. Y e problema cu e palo, bo si poi senta un, como ta bisa, un celular. No, mi ta bisa e palo awo. Oye di otro liña. Ya. No, si, bon tardi, Dal Edu bai. Zaragoza. Dal bai. Bon tardi na bo invitadonan. Ami tin un pregunta masha fácil pa Stinapa. Si. Esei ta ku naturalesa anto ku para ku lora ku kuchichinan ta wòrdu protehá. Un tin maki buta nan den kouchi mas. Awor mi ta puntra nos, Stinapa ta protehá e hendenan ku ta moha nan matanan di fruta anto e prikichi ku e loranan ta bin kome tur? Pasa un felis tardi. Mester contest'é ta e bon pregunta. E palu i mata, bo sa tin maneho di dje? E kai bebe stinapa? So, Palu ora grandi nos ta nan. papia tocante palu grandi cu ta den cura di hende, e por ta e palu ta proteha. Y nos tin regla nan tocante palu den e Eilandsbesluit Natuurbeheer Bonaire, Tambe den een Eilandsverordening Natuurbeheer Bonaire. Nos tin diferente grado di proteccion pasobra nos tin palo cu tin un proteccion local, nos tin palo cu tin un proteccion di e ley di Hulanda tambe y nos tin palo cu ta proteha internacional. So e ta den e ley cu ta cu e gobierno ta bisa ok nos ta duna Stinapa e mandato di e ley. Pero ora nos ta papia tocante e Palonan grandi ku ta den kurá den hende e no ta den nos parke dirèkt. So pa Stinapa e mandato ta pa mantené e lei den e parke dirèkt, so Parke Marino, Parke Washington, Slagbaai. Pero e no ta nos mandato, no, so nos nos ta hopi habrí pa traha huntu ku Departement Toezicht en Handhaving rond e situashon. Nos nos a mira ku palonan ta kita den den kurá. Ku no por ta kita, pero e no ta promé nos tarea, so e no ta algu nos por hasi nos mes. Oke, un pregunta práktiko. Gobièrnu disidí di kue un área den Bolivia, un even iets te noemen, no? I e ta bai traha un kavel ku 2000 kas. Stinapa ta wòrdu yamá pa wak ku si tin palu ei den ku no por mishi kuné, Sí si òf i no? no. Nos tin diferente organisashon i nos tin organisashon ku tin mas eksperiensia rond Ekspertisio. palunan prote of ja, ekspertisa rond palunan ku tin protekshon. Sí, pero Stinapa por ta yama pa wak e situashon ku e palu. Pero e ta Ora nos ta papia tokante verkavelingsplannen, mi no sa palabra Sí, sí, na, no, oké, so verkavelingsplannen na Bolivia of na otro lugarnan ke desaroyá, e ta e gobièrnu ku ta disidí, oké, kon nos nos ta deal ku e palunan. I ora nan ke kita un palu ku protekshon, nos tin un fondo pa protehá palu i nan mester paga un un montante den e fondo pa planta palunan bek. Bek, ma como di. Ok, esun di prikichi. E prikichi ke lora. Prikichi ta proteha, to? Prikichi tambe, segun mi prikichi tambe ta proteha localmente, loranan ta proteha internacionalmente. E e feedback aki cu inderdaad hende ta muha nan matanan to nan tin nan frutanan to e loranan ta bin come nan. Ta algu ku nos ta tende mas bia tambe i ta algu ku nos ta spera ku miéntras e vegetashon den parke ta rekuperá, ku tin sufisiente kuminda den parke pa e loranan ku e prikichinan ku nan ta no ta move bin sùit mesun tantu i nan ta keda den nort. Pero si spesífikamente mi ta bai para den wende su kura kore ku e loranan, no, esei no. Ke por hasi? Bo por E ta pone. mahi ku enan? No, pasobra e loranan ta protehá. Pero si e ku enan bisa te mi trese nan pa bo bisa te bai pone nan den E mondi. por pone nan den mondi, pero mi tin mi ta kere nan ta gewoon bula bin bèk. Dus lokual ku awor aki anto mi sa ke esei no ta e kontesta ku no hende ke tende, pero e ta keda na kada ken pa tuma e medidanan e ora ei pa protehá nan matanan ku nan palunan. Pasobra na e momentunan aki nos no tin. Souiso no ta por kai den nos parke, dus nos lo no ta hasi nada direktamente pa ku maneho di lora den kurá di hende, pero tambe komo ke loranan ta protehá no tin un, nunka nos lo no bisa si no a bai sa ke loranan for di kamindanan ta. Ma komo digo, esei bo ta laga kada hende pa tuma e pensa e kos ke ke hasi. Bon, nos ta yegando fin, mi ta spera ku nos por evitá boso un bia mas, awe nos un, nos un laga e pueblo papia hopi ainda, pero tin hopi kos mas ku lo ke papia. Nos bin bek. Sigur, Boso ta bin bek? sigur, sigur. Kiko abo lo ke bisa pueblo boleriano pa loke ta trata bo parti di e parti di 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 tera? Ki balor bo ta pa nan realisa ki balor e tin? Den bo mester den historia di Boneiru nos a pone hopi énfasis, hopi enfoke riba e parke marino, anto mi tambe ta komprende esaki e ta un parke marino hopi bunita, hopi úniko, pero nos ta lubida tin ora ku nos naturalesa terestre tambe ta mesun bunita. Dus mi ta invitá tur hende pa siguiente bia ku. Riba un djasabra bon tin área asi, pasa Washington Park, bin disfrutá dje naturalesa terestre ku tambe Boneiru tin pa pa brinda. Tambe ta bunita. Judith. I pa mi e ta, mi ta pensa ora, ya, mi ta un hende hulandes, mi ta biba aki pa shete aña, pero ora mi ta wak e e historia di nos Parke Marino, e e kuida nos habitante a duna nos Parke Marino, Mi ta pensa nos mester just wak bek, wak kon nos a kuida pa nos parke marino i just saka un tiki di e manera nos a kuida pa nos parke marino i usa e e rekorda rekorda di nos kuida di parke marino awor pa kuida tambe pa nos parke marina parke marino. Mi sa Nos habitante sa e parke marino ta importante y e ta, mi ta pensa pa Stinapa y pa gobierno pa nos partnernan, e tarea pa laga hende di pafó sa nos parke ta importante y ora bo ke usa e parke, bo mester usa e parke den balansa pasobra nos parke marino ta e motor di nos economia. Mi, un minuut. Compara cu nos, nos delicatessen, Carco. A stoi cu e carco. Te wak te wak cu e carco atrobe? No. No, ainda no. Ainda nan crece. No, pero nos tin un proyecto tocante carco y nos ta traha pa wak of e ta posible pa carco cu ta, ja, crece na Corsou den Sea Aquarium, cu ta posible pa pone e carco na Lac pa crece mas bieu y come, ja, den futuro Pero kisas esunnan cu nos carco. ta proteha no crece bira grandi ainda cu. Ku nos por Tin, ku por tin. kue nan kaba. No, no, no a krese bira grandi ku nos por kue nan kaba. Karkó pa nan, pa e poblashon keda saludabel, no por sigui reprodusí, mester tin un sierto densidat di nan pasobra ya nan ta basta siego, nan ta move poko poko, nan tin ku dal den otro per ongeluk pa nan por reprodusí kasi. Dus bo mester mantené un sierto densidat di esei i esei no ta. Kaminda ku nos ta ainda. Nos ta mira ku ta tin rekuperashon den e populashon, pero nos no ta na un kaminda ku nos por habri un peskeria di karkó na Boneiru. Pero e karkó a duna nos un Les? Tra, no, no, no. E ta duna nos tambe e posibilidat pa traha huntu ku Piskabon. Nos ta papia ku Piskabon tokante e situashon ku karkó. Nos ta purba pa mehorá e situashon i nos e proyekto di karkó Tambe duna nos isla un tra ya e piskadó di e piskabon ta traha huntu ku FCUB na Kòrsou. So awor nos tin un situashon di dos grupo ku ta represente piskadónan riba nos islanan, nos islanan rumannan, ku ta traha huntu i e ta hopi importante. Hopi importante. Ya. Shona. Masha masha danki Judith, masha danki Roxanne, mi ta spera ku no mesora pero ku den den su tijds mi por bolbe yama boso Sigur, boso antes sigur. un tempo pa nos sigui kombersá riba esaki. Tur kos bon, suerte den boso trabou. Masha masha danki. Shona, te mañana, ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.